Mbak, saya sebenarnya perkenalan dulu ya. Saya Esti, tenaga medis kefarmasian di kantor ini. Ada yang bisa saya bantu? Jadi gini Mbak, sudah 3 hari saya batuk. Ya. Kira-kira obat yang cocok untuk saya apa ya Mbak? Mohon maaf sebelumnya boleh tahu nama Mbak siapa? Nama saya Anissa. Alamat lengkap dan nomor telepon yang bisa dihubungi? Alamatnya Jalan Mertoyudan nomor 16 Magelang. Baik Mbak, sudah saya catat. Oh iya, apakah sakitnya ada gejala tertentu? Seperti kepala pusing atau hidung tersumbat? Iya Mbak. 3 hari yang lalu sudah diberi obat atau belum ya Mbak? Belum Mbak, soalnya belum terlalu parah, jadi saya cuma istirahat dan minum air hangat. Oh, apa demamnya sudah tinggi Mbak? Belum terlalu sih Mbak, tadi pagi saya cek di rumah pakai termometer, suhunya 38 derajat Celcius. Baik, untuk Mbak usianya berapa ya? Saya 18 tahun Mbak. Apakah Bapak memiliki riwayat alergi pada obat tertentu? Sejauh ini tidak Mbak. Oh baik, kalau gitu saya ambilkan obatnya dulu ya Mbak. Ya Mbak. Baik Mbak Anissa, Mbak di sini dapat OBH kombi batuk plus flu ya, karena Mbak tadi mengeluh hidung tersumbat, kepala pusing sama demam. Untuk demamnya pun juga tidak terlalu tinggi. Ya Mbak. Untuk harganya ini 18.000, apakah Mbak bisa lihat? Ya Mbak, nggak apa-apa. Lalu cara memakainya bagaimana ya Mbak? Untuk cara pemakaiannya diminum 3 kali sehari, 1 sendok takar berukuran 15 ml. Sudah ada di dalam kemasannya ya Mbak. Diminumnya dikocok dahulu sesudah makan. Untuk jam pemakaiannya pada jam 7 pagi, jam 2 siang, dan jam 9 malam. Disimpannya di tempat yang kering dan sejuk di bawah 30 derajat Celcius. Dan efek sampingnya mengantuk. Oh, ada efek sampingnya ya Mbak. Tapi saya kuliah Mbak, lalu bagaimana? Iya Mbak, ada efek sampingnya mengantuk karena Mbak kuliah. Saya sarankan untuk istirahat dulu di rumah selama kurang lebih 3 hari, diimbangi dengan makan makanan yang bergizi, tidak makan makanan yang berminyak, dan tidak boleh minum es dulu ya Mbak, sama diperbanyak olahraga dan minum air putih agar Mbak cepat sembuh. Oh baik Mbak. Apakah penjelasan saya sudah jelas atau ada yang ingin ditanyakan kembali? Sudah jelas Mbak.